árbol aéreo. Solo la poesía puede crecer como un árbol en el cielo. Solo la poesía sembrada con las raíces hacia arriba florece mariposas y libélulas. Solo la poesía nos da de tarde en tarde un fruto dulce en medio del camino de la vida. Solo la poesía puede ser el sueño y la vigilia, el canto del amor y del olvido, el himno de la dicha y el gemido. Solo la poesía, ese árbol cuyas raíces nacen del corazón de Dios. Cuando amanece tímido, el sol besa las calles solitarias y el rostro de las casas escondidas. Hay un cósmico amor en esa caricia matutina. Un viento frío llega de las montañas. Un aire tempranero despierta la ciudad, barre los sueños y hace que el hombre se apreste a los trabajos y los días. La tibia claridad se detiene en el alba, en las cornisas, los techos, las ventanas. Es paloma de luz, trémulo arcángel que anuncia el esplendor del nuevo día. Las ventanas, las puertas, las cenefas son ya el espejo de las horas jóvenes. Toque de alquimia y misterio pone a las cosas la claridad. Un barniz de otro tiempo, una pátina extraña. Milagro de la luz, a la frágil materia da una perenne vida. Pintor, el nuevo día, con pincel amoroso, perfila los balcones y columnas y crea cuadros de insólita hermosura en yeserías, arcos y vidrieras. Su esplendoroso trazo tributa la belleza de las casas, iluminando su noble arquitectura. No dura mucho su paso y, sin embargo, la eternidad parece detenida en las fachadas. Y es tan intensa la luz que transparenta la historia más secreta de las casas. La pared de bareque, la vetusta techumbre, un rincón olvidado. Escribe el tiempo en ellos, un poema de luces y de sombras. Un poema que dura lo que la luz del día, sin embargo, es perpetuo. Cuando la noche empieza, hay como un dejo de melancolía que cubre la ciudad y sus montañas. Es la pasión del día, es su canto de adiós. No se resigna a dejar la hermosa villa. Las sonámbulas torres más airosas de Cuenca buscan a Dios y acaso confunden las auroras y el crepúsculo. Los lugares, los tiempos, el resplandor fugaz de la materia con la luz inmortal tras la que vuelan. Agoniza la luz en la casa nocturna y pone una curiosa nota de platería en las vidrieras. Cuenca es un vasto poema de luz naciente, plena o moribunda, un luminoso poema a todas horas. De Adagio del Tiempo. Cuando llegan los vientos de los Andes, desde su nido de riscos y lagunas, la ciudad se arrebuja en sus recuerdos como en un manto de señora antigua y evoca a los poetas de otros días con su bohemia, su canción, su pena. Entonces van del brazo por las calles envueltos en el frío y en la sombra los espectros de algún verso lejano. Semejan duendes o curas sin cabeza, parecen caballeros antañones que enamorasen a una bella dama que oculta tras cortinas y abanicos, sigue esperando el cantar, la serenata. El tiempo equivocado de lugar y de fecha, perdido en las casitas y conventos, en los parques desiertos, en las estrechas calles aún dormidas, en las plazas sombrías, en el agua que cae silenciosa en la piedra de una fuente escondida. Quizás todo, la villa que se enfiesta, los comercios que bullen de clientes, las monjas en su horario incontenible, las vendedoras de flores en el Carmen, los mercados repletos de frutos que provienen de remotos lugares, las devociones, las misas, las novenas, las procesiones, las preces al Santísimo, los globos, los cohetes, el incienso, la música del pueblo, su alegría y la risa que bulle en la garganta, quizá todo no sea más que una larga oración que Dios acoge como a una paloma mensajera enviada por el alma de la ciudad entera. Aguja, implacable, navego por la sangre hasta tu corazón. Ángel, el viento dices, pero sabes que pasa un ángel. Cenizas, ya lo ves, apenas encendimos la hoguera del amor. Grifo, luego del vuelo nocturno, siempre vuelve a los sueños. La flor del viento, mírala, inútil, desapareció. La suave sombra de Laura, mi autor preferido, Petrarca asegura.
libro aburridísimo. He tenido que matizarlo, completarlo con fantasías. Margarita, vi un unicornio. No te llamé. Estabas ocupada telefoneando. Poeta, ¿juegas con las palabras o ellas juegan contigo? Shakespeare, hecho de sombra y sueño, lleva siglos enfrentando fantasmas. Sheherazade, no creemos en sentimientos, pero seguimos cantando. Tragedia, lo devoró el gran dragón tatuado en su pecho. Vaya final, si no logro despertar de esta pesadilla.